Imang kaisa, lama bo twngsa, khorang baksa, yapri bo thansa tini. O chini, o tini, chini. Nai nai phaidi thangsa, daseng khosa di sropsa, phunugwi rwlainai, sabo hani bwsa, imang chini kaisa, sinimung chini kaisa, chini yapri baksa, joto Tiprasa, hapung hatai phano bokhogwi mano, rwkhe jotono phan, laiphango phano hor mwchwng mano. Thansa wngkhe nwng ang, pai sidi wngwi tongkhe nwng Tiprasa. Bacha sidi wngwi tongkhe nwng Tiprasa. Ongkhor sidi wngwi tongkhe nwng Tiprasa. Phan manju phaidi, o joto Tiprasa. Yapri chini baksano, phan bo chini kwbangno. Naisingmung chini kaisano. Je Monogato je rally wngmani bisingtwi nono kha phurjagwi je BJP ni je Tipra Motha o joining khai phaikha, bwswk family ni bwswk voter joining ri? Tini 57 family ni 171 voters joining khai phaikha. Maharaj ni banner no rom phaikha. Tapos Reang, Tapos Reang bai Koilanjoy Reang, Koilanjoy Tripura wngkhana, idea so. Borok phaikha. Borokno khabai khukbai jotono lamsok laikha. Chini wngkha tongo, district president, block president, YTF ni tongo, TWF ni members tongo, phaikha EM Suhel, bobo phaikha, borok jotono welcome khaikha. Tini je rally khaimani bising je hohom dohom khe borok kwbangma nukmani bising tei nini kha bwswk jora bwchakha je bwskangni election o nwng kwplai wng sinai hinwi? Tai kunu doubt kwrwi kha oro, karon obo charta sector, chini constituency charta sector o divide khaijak, charta sector ni bisingo bo kaisa sector se. Kaisa sector o jodi aswk borok ongkhor wngkhai norok oro nugwi mankha public tamo nai, public bo naio thansa no, jara thansa naiya borok hoito rang ni uklogo tongna, post ni uklogo tongna, borok future wansuk.